en kalbi selamlarımı iletiyorum. olarak hissettirmesine rağmen dün 21 Mart Nevruz Bayramı'nın bu kutlu gün ataletin, yılgınlığın, yorgunluğun ve kaygının geride bırakılmasını buluşturan köklü bir kucaklaşma fırsatıdır. Bu kadim kültürel mirasımızdır. Türk milletinin hem ata ve geçmişle bugün arasında çok önemli kültürel bir köprü olduğu tartışma götürmez bir gerçektir. Bayram günlerinde yaz tutulan dönemlere kadar her şeyi birlikte paylaşandır. Türk milletinin ebedi bayram günüdür. Nevruz'u şer ve şiddet dolu ama HDP'nin bir eş başkanı boyundan büyük laflar etmekle kalmıyor ve tüm vatan soydaşlarımızın Nevruz Bayramı'nı kutluyor. Hepsine birden sağlıklı diyor. Değerli milletvekilleri, Çanakkale deyince